mais du haut. La nuit d'hiver déjà descend, la neige tombe, fine et drue, et sous ces flocons le passant semble un spectre blanc dans la rue. Mais la bise s'était pourtant, et sous la lumière électrique, dont le vif reflet miroitant fait flamboyer les murs de briques, une troupe d'enfants flâneurs écoute, charmés, ébahis, les accords qu'au guet promeneurs jette un orgue de barbarie. Ces sons, plus ou moins argentins, sont venus sous les cieux sans lune, par deux pauvres napolitains. Un beau blond, une belle brune. Le mari, l'air fier, résolu, tourne, distrait, la manivelle. Du vieil orgue d'où sort moulu le grain d'or de la tarentelle. Et l'épouse, en quêtant les sous, lève un œil noir si plein de flammes qu'elle met sans dessus dessous le cœur des hommes et des femmes. Elle amène au moulin de l'eau avec son patois qui recoule et la recette au trémolo de l'orgue essoufflé coule. Et pendant que l'Italien dévide des sons dans la neige qui couvre en tombant tout son bien, il songe au pays du Corrège. Il songe au marbre, au saphir, reflétant les feux du Vésuve, et le sein des vieux souvenirs verse dans son cœur son effluve. Il rêve. Dans un lointain clair apparaît pour lui l'Italie, le front ceint d'un bandeau d'éclairs et sa main quelquefois s'oublie. L'esprit plongé dans l'infini, il voit Naples, Rome et Venise, et ses amis, Lazzaroni, couchés sous un soleil qui grise. Il voit un ciel étincelant, embraser le golfe de Gênes, où le soir le flot indolent s'endort au refrain des sirènes. Il entend des chants familiers sur les lagunes que sillonnent en tous sens les bruns gondoliers, et ses membres souvent frissonnent. Il rêve, morose, abattu, le poing appuyé sur la hanche. Il rêve, et l'instrument s'étue. Il rêve, et sa tête se penche. Et quand un oisif fait de l'œil à la sémillante quêteuse, au lieu d'en prendre de l'orgueil, elle en est chagrine, honteuse. Au lieu de sourire gaiement, quand parfois quelqu'un la taquine, elle cache son front charmant de son châle ou de sa basquine. Au lieu d'avoir un air joyeux, lorsque le cuivre à flot lui tombe, elle a des larmes dans les yeux. Elle est morne comme la tombe. Car elle songe qu'au départ, le matin, toujours elle laisse son enfant au bras du hasard, ce vieux nourricier sans caresse.